Kema nyitsɔ yi va yi la, La dernière fois, míeƒo nu ku ɖe gbɔgbɔmeme ŋuti nous avons parlé de l'homme spirituel, gake mímeto edzi tso akpa ma o. Mais nous n'avons pas commencé par là. Míeƒo nu ku ɖe gbɔgbɔmenu ŋuti gbãgbɔ Nous avons premièrement parlé des choses spirituelles, ale be wòakpe ɖe mía ŋuti míase gbɔgbɔme gɔme gbɔgbɔme ƒe ame gɔme bɔbɔe ɖe. Afin que cela nous aide à comprendre facilement l'homme spirituel. Fi mae wòto Mawu ƒe nya la kplɔ mí míekpɔ gbɔgbɔme ƒe nuwo aɖeka eve aɖewo. Et c'est par là que l'Esprit de Dieu nous a conduits à voir une ou deux choses, des choses spirituelles. Kpɔɖeŋuwo le Biblia me sɔgbɔ ale gbegbe. Il y a tellement d'exemples dans la Bible. Mawu zã dzɔdzɔme be nuwo yiwo nye ŋutilãme be nuwo abe ale Fransewo gblɔna be enu concret, physique, matériel, naturel ene hetsɔtsɔ wɔ gbɔgbɔme be nuwoe. Et Dieu a utilisé les choses physiques, palpables, matérielles, naturelles, hein, pour faire des choses spirituelles. Míekpɔ da yi ke Mose kɔ yi le dzi le dzogbea be kpɔɖeŋu. Nous avons vu l'exemple du serpent que Moïse a élevé dans le désert. Míeva nubabla yeyea me. Nous sommes venus dans le Nouveau Testament. Míekpɔ takuwo, avɔwo, awuwo yiwo ke wotsɔ kana Petro ŋuti tsɔ yia dutae eye nu mawo hã te nyana gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe. Et nous avons vu les linges qu'on appliquait sur les apôtres et qu'on apportait à l'étranger et que cela même chassait les démons. Eye míegava kpɔ le nubabla yeyea me bena Et encore dans le Nouveau Testament, nous avons vu que ekpe ma yi ke Mawu to ne Mose be wòatsɔ ati aƒo ale be wòna be etsi do tso eme Israelviwo no la. Ce roc que Dieu a indiqué à Moïse de frapper avec son bâton et de cela Dieu a fait sortir l'eau pour les Israélites. Fia Mawu ŋutɔ va le gbɔgblɔ na mí be ekpe ma la gbɔgbɔme be kpe. Dieu lui-même vient nous dire que ce roc est un roc spirituel. Vɔ le ɣemawo yi katã la ŋutilãme be ŋutɔŋutɔ ko wònye ya. Mais pendant tout ce temps, c'était une chose physique, naturelle, palpable. Mawu yi ke le nu yawo fiam mí fia egbea bena míate ase gbɔgbɔmenuwo kple gbɔgbɔme gɔme nyuie la. Dieu qui nous donne ces enseignements afin que nous puissions comprendre bien les choses spirituelles et l'homme spirituel. Eva le gblɔ na mí le nubabla yeye me be gbɔgbɔme be kpee nye ekpe ma. Dieu vient nous dire dans le Nouveau Testament que ce rocher était un rocher spirituel. Eyi ke gawue nye bena ɖe. Et ce qui est plus, Mawu gale gblɔ na mí le teƒe ma ke be ekpe mae nye Kristo ya ke míawo míexɔ egbea kpɔ ɖeɖea. Et ce qui est encore plus, c'est ce que Dieu nous dit que ce rocher, hein, c'est Christ que nous avons reçu aujourd'hui pour avoir le salut. Ebe ekpeae nye Kristoa. Il dit le rocher, c'est Christ. Hallelujah. Amen. Ta ame aɖeke mate ŋu gblɔ be avɔ mawo yiwo ke le gbɔgbɔ vɔ̃ nya, avɔ ŋutɔ mezɔ hã o. Ko wokɔ da ɖe ame dzi ko gbɔgbɔ vɔ̃ si dzoa. Ame ɖeke mate ŋu gblɔ be menye gbɔgbɔ me nu ye wònye le gama me o. Alors, ces linges, personne ne peut dire que ces linges qui chassent les démons, hein, ou qui chassaient les démons, ce ne sont pas des linges qui ont marché eux-mêmes, hein, on les a seulement appliqués, on les a déposés sur quelqu'un, les démons sortaient. On ne peut pas nous dire que ce ne sont pas des choses spirituelles. Ame ɖeke hã mete ŋu gbɔgblɔ ge be gakpo ma ye woyɔ be akɔbli yi ke wowɔ ɖe da be nɔnɔme kɔkɔ ku ɖe ati ŋuti le dzia, ne ame ɖe ya le adzɔge ɖa ke wògbe eda ɖui, negbe kpɔe koa, ye ko aɖi mesina me o ko amea tsina gbea. Ame ɖeke mete ŋu agblɔ be menye gbɔgbɔme be nu eyae nye nenem be akɔbli da o. Alors, personne ne peut dire que ce serpent d'airain qui était élevé et que si quelqu'un de loin, mordu par un serpent, regardait ce serpent d'airain, alors le venin était devenu donc inoffensif, ne faisait rien à la personne. Personne ne peut dire que ce n'est pas une chose spirituelle. Praise the Lord. Alléluia. Eye mlɔeba la, Et finalement, enfin, Mawu le gbɔgblɔm be Dieu dit, ekpe ma yi ke Mose ƒo etsi do me Israelviwo nɔa ekpe ma ŋutɔŋutɔ gbɔgbɔme be kpe ta ame ɖeke mete ŋu agblɔ be menye gbɔgbɔme be kpe ye o. Que ce rocher que Moïse a frappé et duquel l'eau est sortie pour les Israélites à boire, Dieu lui-même nous dit que c'est un rocher spirituel. Donc personne ne peut nier cela. Eyi ke gawoe nye be Mawu trɔ le gbɔgblɔm be ekpe mae nye Kristo ya ke dzi míele dadam ɖo egbea. Ekpe mae nye Kristoa. Alors ce qui est encore plus, Dieu lui-même dit que ce rocher, c'est Christ avec lequel nous nous glorifions aujourd'hui. Ame ɖeke hã mete ŋu agblɔ be kpe ma menye Kristo yi o. Et personne ne peut dire que ce rocher n'est pas Christ. Wòle atsagbagba be yeatrɔe ɖe ɖee aɖe gɔme ɖe ɖee aɖeke gake ɖeko le Mawu ya ɖeko le di ɖe be Kristoe nye ma. Et tu peux faire tes efforts, tes gymnastiques pour expliquer cela de cette manière ou de l'autre manière, mais Dieu est direct et clair que ce rocher, c'est Christ. Praise the Lord. Alléluia. Nɔviwo, Frères et sœurs, ekema míagase gɔme kpuie ko bena comprenons de façon simple que numɔ yiwo ke nye gbɔgbɔme ƒe enuawo la, ces choses qui sont des choses spirituelles, ekema soit gbɔgbɔ aɖe le nua zãm eya tae wòzu gbɔgbɔme be nu soit un esprit utilise la chose, voilà pourquoi elle est devenue une chose spirituelle. Alo Ou alors, gbɔgbɔ aɖe ge ɖe nua me dzɔdzɔme be nu ma gbɔgbɔa ge ɖe eme epossédé où un esprit a possédé ces choses naturelles. Eye gbɔgbɔa zã dzɔ le zã dzɔdzɔme be nua Et l'esprit utilise cette chose naturelle hetsɔ le gbɔgbɔme be nu wɔme alo nu yi ke hetsɔ le wɔ nu yi ke dzɔdzɔme be ŋutɔ le eɖokui sia mate ŋu wɔ o. Pour accomplir ce qu'une chose naturelle en elle-même ne peut pas faire. Kpɔɖeŋu wɔme etɔ̃ ma katã míena dzɔdzɔme be numɔ ŋutɔ le wo ɖokui sia womate ŋu wɔ nenem be dɔwo gbeɖe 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 o. Ces trois exemples que nous avons donnés, ces choses naturelles en elles-mêmes ne peuvent jamais opérer ces œuvres. Ta gbɔgbɔ aɖe kokokoe zã wo. Donc c'est un esprit obligatoirement qui les a utilisés. Le kpɔɖeŋu yiwo ke míena me la, Dans les exemples que nous avons donnés, edze ƒã be ta Mawu eyae nye gbɔgbɔ ya ke zã nenem be nuawo. Il est clair que Dieu est l'esprit qui a utilisé ces choses. Alo Mawu eyae nye gbɔgbɔ ya ke nɔ nenem be nuwo me vevietɔ abe kpe ma yi ke nye Kristoa ene. Ou surtout que Dieu qui est esprit, c'est lui qui était dans ces choses, surtout ce rocher-là qui est Christ. Nɔvi lɔlɔtɔ, Bien-aimé, ɖoko wɔ abena c'est comme si Kristotɔ yiwo ke nye gbɔgbɔme be subɔlawo boŋ la, les chrétiens qui sont plutôt les adorateurs spirituels, woawo meva xɔnɛ sena be dzɔdzɔme be numɔwo hã woate ŋu anye gbɔgbɔme be nu. N'arrivent pas à croire que ces choses naturelles peuvent être des choses spirituelles. Vɔ gake wote ŋu nyena gbɔgbɔme be nu hã. Mais elles arrivent à être des choses spirituelles. Eye dzimaxɔsetɔwo, hunɔwo, madzikitɔwo, akunyawɔlawo boŋua, woawo xɔnɛ sena bena gbɔgbɔme be nuwo wole. Alors les magiciens, les païens, les devins croient que des choses spirituelles existent. Elabe woawo ŋutɔwo le nuawo zã. Parce que eux-mêmes utilisent ces choses. Le kpɔɖeŋu me aƒuƒu yi ke mía nyɔnuwo, ŋutsuwo hã mízãna kpɔna ŋkumea, wotsɔ kana nue. Ta ƒuƒui ma ya ŋutsɔ ŋu kamea, ezu gbɔgbɔme ƒe nu. Par exemple, le miroir avec lequel nous nous mirons, alors on l'utilise pour la divination. Donc quand on fait de la divination avec cela, ça devient une chose spirituelle. Eye numa ne wodzi wo ɖe dugã me mekpɔ nuteƒe kpɔ alo meka sem teti ale se kpɔ ko ame dza nya o. Le míaƒe kɔƒewo me tsã la, fifia Kristo le ɖu dzi ŋutɔ. Alors, si tu es né dans une cité, hein, dans une grande ville, et que tu n'as pas été témoin des choses, tu n'as pas été témoin ni oculaire ni auditif, alors bon, tu ne sauras pas de certaines choses. Hein, dans nos villages, autrefois, aujourd'hui, Christ règne. Wokɔna ahlihakpe gã blibo, eye wotsɔna ɖetika pɛ ko. Ahlihakpe gã blibo anɔ yame, ɖetike dza yi ko alée ɖe asi. Wosa gbea keke sa vɔa, ɖetike lo, ɖeti be ka tra le vi tukui ma yi ke ne menya le lo ko etso le alɔme na woa. Ye kɔna ahlihakpe gã ete ahlihakpea te xɔ kilo 150 ele nɛ ɖe asi wònɔna yame. Ela nɔ fi ma keke ƒe neni ke dzro ne wotsɔ lia zae. Nye ko medza yi akpa ma sugbɔ. Amen. Amen. Alors donc, après les incantations, alors un rocher, hein, disons le granit, hein, ce granit, un granit peut avoir 100 kilos. Et avec un fil de coton très léger, ce fil-là fin, hein, que quand vous tirez là-dessus, ça se coupe, ce fil-là arrive à tenir ce rocher-là, ce granit, hein, d'environ 100 kilos en l'air. Hein, personne n'est là, personne ne tient, mais c'est en l'air. Et c'est un piège. Praise the Lord. Hallelujah. Te lɔ be nutɔ ka ma la ame ɖewo menya ŋka be ɖeti ka o. Ma ɖe gɔme nɔ nɔvi. Telawo be nutɔka eka yi ke wotsɔtsɔ tɔ awuwo ma ɖi. Le fil à coudre. Ɛhɛ ka wotsɔ tɔ awuwo. Yi ko wotsɔtsɔ lena enie. Blisako bliboa la te kɔkɔe, eka ma la te ŋkɔkɔe wòanɔ ayame kakakakaka ƒe neni ke. Oui, même un sac de maïs, hein, ce de fil 100 kilos. De 100 kilos, hein, ce fil à coudre peut tenir cela en l'air pendant des années. Ta hunɔ mawo akunyawɔla ma woawo ya wonya be nu ma le fi ma gbɔgbɔ me nue woda to nɔ be kpɔ vi gbawɛ o. Alors, les charlatans et les magiciens, eux, ils savent que cette chose-là est une chose spirituelle. Te diront, enfant, ah, attention. Ke míedi be míage ɖe teƒe vevi aɖe gbea. Alors, nous voulons aller attaquer un autre point important aujourd'hui. Ale be míase Mawu be ame, míadze Mawu be ame gɔmesese. Afin que nous commencions par comprendre l'homme de Dieu. Ah, ɖeko le bɔbɔ be míase bɔ ok kema Mawu ele zã me alo ele amea me ko eye nye ma. Vɔ gake ne nye ma ɖeɖe ta ya, mi mele gava azã ga ava nɔ nu fia le radio ɖi. Alors donc, c'est comme on va dire que bon, ah, si tel est le cas, alors Dieu possède la personne ou bien Dieu utilise la personne. Bon, si ce n'est que cette compréhension, on ne va pas dépenser de l'argent pour venir enseigner à la radio. Oui, gɔmesese ema pɛ ya. C'est vrai, c'est cela la compréhension. Gake aleke o Mawu vie nate ŋu awɔ anɔ vovototo mawo dem enuwo mea, ele vevie na wò. Mais toi, enfant de Dieu, comment arriver à mettre cette distinction, hein, entre les choses, c'est Le important pour toi. Kristo be akpa gbã bon le Kristo be akpa dzi, xɔsetɔ be akpa dzi, Mawu be akpa dzi la. Alors du côté plutôt des croyants, du chrétien, hein, des enfants de Dieu, Mía agblɔ kpuie ko bena disons de façon brève que Mawu be ame hã have li. Il y a deux types d'hommes de Dieu. Mawu be ame li hafi Mawu be ame gali. Il y a homme de Dieu et homme de Dieu. Nu mawo ta koŋ míeva le nuwo fiam ɖo. Et c'est à cause de cela même que nous venons enseigner. Eye hunɔwo kple marabu mawo gblɔm mi le hã gbɔgbɔmeme yewo nye. Et c'est les charlatans, les marabouts dont nous parlons également sont des hommes spirituels. Ke gbɔgbɔ yi ke me amewo nyea ke yi koe to vo gbɔgbɔme sesẽwo ye wonye. Ils sont des hommes Abe ale yi ke le puissants en Kristo esprit. be akpa dzi hã gbɔgbɔme sesẽwo wolia gbɔgbɔmemewo koe nye akpa evea katã gakea gbɔgbɔawo la wotsia tsitre ɖe wo nɔenɔewo ŋuti eya koe nye vovototoa. Alors, comme du côté de Christ également, il y a des hommes de Dieu puissants, hein, bon, mais sauf que des deux côtés sont des hommes spirituels, mais c'est des côtés opposés. Amen. Amen. Ok, nenye be míeyi ɖe dɔwɔwɔ ƒe agbalẽtawo mea, Et si nous rentrons dans Actes le chapitre 10, gbã míagblɔe leke be tso kpukpui woame etɔ̃lia va kɔ ɖe enyilia la nanewo yi edzi. Disons du troisième au huitième verset, certains événements se sont déroulés. Biblia gblɔ be le wetrɔ ga 3 me la, Vers 15 heures, enu ma woyɔ ŋutsu aɖe be Cornelio ekpɔ le ŋutegame kɔtɔe bena Mawu ƒe dɔla aɖe ge ɖe eƒe xɔa me le edzi. Alors, un homme du nom de Corneille a vu dans une vision qu'un ange de Dieu était venu chez lui dans sa chambre, dans une vision. Magblɔe na wò gbã ko bena Je te dis d'abord que le nubabla yeyea me la, dans le Nouveau Testament, womezã nyati Yehowa o na Mawu o. le mot éternel n'est pas utilisé pour Dieu. Eya ta Mawu Mawu yi ko wozãna. Donc, on n'utilise que Dieu. Le nubabla xoxo me la, wozãna Yehowa sɔgbɔ, wogazãna Aƒetɔ Elohim kple wotɔwo keŋ eye nye ma. Dans l'Ancien Testament, on utilisait beaucoup éternel, le Seigneur, Elohim et consort. Ta Yehowa Mawu ƒe dɔla ya ne nubabla xoxo mea nyati yi ke le dzakpɔe nye Yehowa ƒe dɔla. Alors, l'ange de Dieu ici, c'était dans l'Ancien Testament, tu verrais plutôt le mot l'ange de l'Éternel. Amen. Amen. Ta Yehowa be dɔla yi ke nɔ nubabla xoxoa mea eya kee nye ya Yehowa ƒe dɔla eyae Cornelio ekpɔ. Donc, l'ange de l'Éternel dans l'Ancien Testament, c'est toujours le même ici. Donc, c'est l'ange de l'Éternel que Corneille a vu. Ta Yehowa be dɔla ge ɖe edzi le eƒe xɔ mea. Quand l'ange de l'Éternel fit son entrée chez lui dans sa chambre, Ah ya klẽ ŋku ɖe mawudɔla ya dzi tɔxɛ ya dzi dɛ̃. Alors il fixa ses regards sur cet ange Eye vɔvɔ̃ ɖui. Et fut saisi d'effroi. Ye wòbia se be o Aƒetɔ. Et il demanda, Seigneur, Nya kae li o? Qu'y a-t-il? Eye miakpɔe bena le Louis Segond ma woŋlɔ aƒetɔ ya kple S majuscule ye tae míele kpetem ɖe mawudɔla ma tɔgbea eto vovo na mawudɔla bubu ɖe sia ɖe yi ke nye mawudɔla le nya. Alors, voilà, ici, dans Louis Segond, le Seigneur est écrit avec S majuscule. Voilà pourquoi nous insistons que ce type de Seigneur est différent des autres seigneurs que tu connais ou que vous connaissez. Aƒetɔ ya la, Mawue nye ma, Kristoe nye ma. Mía míagblẽ se ɖe fi ma ko. Ce Seigneur, c'est Christ, c'est Dieu. Arrêtons-nous seulement là. Eye wògblɔ nɛ bena Aƒetɔ la ɖo eŋuti na Kornelio bena. Et le Seigneur répondit à Corneille. Wò gbedoɖawo kpakple wò nunanawo wo katã la wova Mawu ƒe ŋkume. Que tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu. Eye Mawu eɖo ŋku edzi o. Et Dieu s'est souvenu de toi. Dɔ ame tsɔtsɔ ɖo ɖa Yope. Envoie des gens à Joppé. Eye nàna Simon yi ke nye Petroa, ne wòava gbɔwò. Et fais venir chez toi Simon qui est encore Pierre. Amen. Amen. Nu yi ke le ɖo la nɔ ŋku ɖom hafi míazɔ yi ŋkɔe nye be Yehowa ƒe dɔla eyae gblɔ na Cornelio be ne dɔ ame tsɔ ɖo ɖa Yope ne woayɔ Petro va. Alors, ce que tu dois te rappeler avant qu'on ne progresse, c'est que c'est l'ange de l'Éternel, l'ange de Dieu qui a dit à Corneille d'envoyer des gens à Joppé pour appeler Pierre. Amen. Amen. Yehowa Mawu ƒe dɔla ma ɖe eyae gblɔ na Cornelio be dɔ ame ɖo ɖa Yope ne woayɔ Petro kɔ va na wò. Alors cet ange de Dieu, c'est lui qui a dit à Corneille, envoie des gens à Joppé pour qu'on te fasse venir Pierre. Ke gayime ke mawudɔla trɔ dzo zi ɖeka la. Et quand l'ange le quitta, Cornelio yɔ yi be eŋutidzɔla vevitɔwo tsɔtsɔ wua eyɔ eye wòdɔ wo tsɔtsɔ ɖo ɖa. Corneille appela ses gardes les plus rapprochés et les a envoyés. Praise the Lord. Hallelujah. Mawudɔla to na Cornelio be dɔ ame ɖo ɖa woayɔ Petro va. Mawudɔla dzo. Cornelio yɔ ye be nudzɔla woame eve gatsɔ sɔdza bu kpe ɖe eŋuti eye wòdɔ wo ɖo ɖa be woayɔ Petro tsɔ va. L'ange dit à Corneille, envoie qu'on t'appelle Pierre. Et Corneille appela deux de ses gardes, auxquels il adjoigna un autre soldat et les a envoyés lui appeler Pierre. Le teƒe ya ɖe, Ici, ame kae dɔ sɔdzawo ɖo ɖa c'est-à-dire eŋutimewo me kae ke nuƒoƒo na wo gblɔ be miyi miava yɔ Petro vɛ na mo. Qui a parlé à ses gardes, hein, disant, allez m'appeler Pierre? Cornelio wɔ nenem be doa. C'est Corneille qui fit cela. Cornelio yɔ eŋutimewo xe dɔ ɖo ɖa Petroa gbɔ. C'est Corneille qui a appelé ces gens qu'il a envoyés vers Pierre. Ke eye ŋutinya yi edzia. Et quand l'histoire continue, eva va eme be wova yi ke ɖe Petroa ŋuti. Il est arrivé qu'il trouvait Pierre. Eye Petro hã ekpɔ ŋutega ɖewo mele nu bliboa gɔme sem o. Pierre aussi eut une vision qu'il ne comprenait pas Hele tame bum le eŋuti. Et à laquelle il réfléchissait. Ame ɖewo le ƒo agboa gbogbogbo. Des gens frappaient le portail. Eye kpukpui 19 kple 20lia míaxlẽ ya. Nous allons lire versets 19 et 20. Ta ɖo to nyuie ne nàtsɔ susu kpɔ kpukpui 19 kple 20 ya eye nàtsɔ susu yi ame yi ke dɔ ameawo Cornelio yi ke dɔ amewo ɖo ɖa Petroa nàtsɔ susu yi edzi. Alors, écoute bien cette lecture, hein, que ta pensée soit également sur Corneille qui a envoyé les gens vers Pierre. Bien, versets 19 et 20. Et comme Pierre était à réfléchir sur la vision, l'Esprit lui dit, voici trois hommes te demandent. Lève-toi, descends et pars avec eux sans hésiter, car c'est moi qui les ai envoyés. Amen. Amen. Ke esi Petro le ŋutega la ŋuti bum la, Eye Petro nɔ ŋutega yi ke ye hã kpɔa ŋuti bum la, Gbɔgbɔ la gblɔ nɛ bena, Gbɔgbɔ la, Mawu be gbɔgbɔ, esprit avec E majuscule, Mawu be gbɔgbɔ, egblɔ na Petro bena, Kpɔ ɖa ŋutsu etɔ̃ le diwòm. Kpɔ ɖa ŋutsu woame etɔ̃ woawoe le wò dim le agboa ƒomee ma. Eya ta tsitre ne nàɖi. Tsitre ne nàɖi. Eye le asam dzi va le. Eye nàyi kpli wo. Eye nàkplɔ wo ɖo ayi. Eye mègake ɖi aɖeke o. Mègake ɖi hã o. Elabena nyee dɔ wo. Amen. Elabena enye Gbɔgbɔ la, Gbɔgbɔ Kɔkɔea, Mawu be Gbɔgbɔa, nya nyee dɔ ŋutsu woame etɔ̃ ya ɖo ɖe gbɔwò be woava yɔ. Donc c'est moi qui ai envoyé ces trois hommes, moi l'Esprit Saint, l'Esprit de Dieu, c'est moi qui les ai envoyé ces trois hommes vers toi pour t'appeler. Amen. Amen. Vɔa ɖe, fi kae Gbɔgbɔ Kɔkɔea kpɔ ŋutsu woame etɔ̃ ya le hedɔ? Où est-ce que l'Esprit Saint a trouvé ces trois hommes pour envoyer? Míawo katã míekpɔ be Kornelio ye dɔ ŋutsu woame etɔ̃ ya. Nous tous, nous avons vu que c'est Corneille qui a envoyé ces trois hommes. Le ŋutilã ŋu, le gota ŋu la, le dzɔdzɔme ŋu le fi ya, Kornelio ye dɔ ŋutsu woame etɔ̃ ya. Ah, donc, physiquement, hein, naturellement, ici, c'est Corneille qui a envoyé ces trois hommes. Vɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔea va le gbɔgblɔm be ya ye dɔ ŋutsu woame etɔ̃ ya. Et le Saint-Esprit vient dire que c'est lui qui a envoyé ces trois hommes. Praise the living God. Hallelujah. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimé. Ekema. Alors. Eme la kɔ na wò be. Il te sera clair. Cornelio ma yi ke nye amegbetɔ le ŋutilã me la. Ce Corneille, homme dans la chair. Eye wònye bena Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke ganye Aƒetɔ la yi ke wogayɔna le nubabla xoxo me be Yehowa be dɔla, eyae gblɔ na Kornelio be dɔ ame ɖo ɖa. Donc, puisque c'est l'Esprit de Dieu, hein, qui est encore appelé dans l'Ancien Testament l'ange de l'Éternel, qui a dit à Corneille, envoie des gens. Ekema, Alors, eyae ma zã Kornelio ya ke nye amegbetɔ le ŋutilã me. Eyae ma zã Kornelioa hetsɔ dɔ ameawoe. Eya ta ye ŋutɔ kee ma dɔ ameawo. Ela te gblɔ, eyi ta wògblɔ hã be ya ye dɔ ameawo. Donc c'est lui qui a utilisé Corneille pour envoyer des gens. Et c'est pour cette raison qu'il a dit que c'est lui qui les a envoyés. Egɔme kpoe ko ganye bena. C'est clair aussi que. Enye Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe lɔlɔ̃nu mee amedɔdɔ yawo va do ɖe gbɔwò ɖo. C'est dans la volonté de moi, l'Esprit de Dieu, que ces envoyés sont arrivés chez toi. Amen. Amen. Ekema, Alors, nenye be gbɔgbɔ aɖe alea ke ko ne wozã ŋutilã me be nane wònye gbɔgbɔmenu la, Alors si un esprit tel qu'en utilisant une chose naturelle, que c'est une chose spirituelle, nenema kee ne gbɔgbɔ aɖe ezã ame aɖe ko la, amea hã ezu gbɔgbɔme ƒe ame. De même, si un esprit utilise une personne, alors cette personne devient une personne spirituelle. Eɖanye gbɔgbɔ vɔ̃tɔ o, gbɔgbɔmeme gbɔgbɔ vɔ̃tɔ. Abosam. Ça peut être une personne spirituelle, satanique ou diabolique. Eye ela tea nye gbɔgbɔme ƒe ame le Kristo me loo alo tso Mawu me. Ça peut être une personne ou un homme spirituel en Christ ou venant de Dieu. Praise the living God. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimé. Fifia. Maintenant. Nya vevi aɖe le Mawu si na wò. Dieu a un message particulier pour toi. Eyae nye be. C'est que. Le Mawu me la. En Dieu. Gbɔgbɔmeme hã have li. Il y a deux types d'hommes de Dieu. Amen. Amen. Nuitɔ hiã be míakɔ nya ya kpee na wò vevie nye bena ɖe. La raison pour laquelle il est important qu'on t'ajoute ceci. Leke ame aɖe anye gbɔgbɔmeme? Comment quelqu'un serait-il un homme spirituel? Le Kristo me. En Christ. Ava wu enu le dzomavɔ me. Et finir en enfer. Ke yi be gbɔgbɔmemenyenye aɖe viɖe kae le eme nɛ alo gɔmesese kae la nɔ esi o. Et quel est donc l'avantage ou la compréhension de sa spiritualité? Gbɔgbɔmemenyenye nenema tɔgbe la, parce que woawo hã li le Oui. Kristo be agblea me gbãgbã. Gbɔgbɔmemawo tɔgbe nyenye la medzro nye ya o. Alors, Megava eme hã nam. Être de pareils hommes spirituels, parce que cela abonde dans le champ de Dieu, moi je n'en veux pas et que cela ne me soit pas accompli. Anye gbɔgbɔmeme, amewo katã la kpɔe be ye amea gbɔgbɔmemee Mawu be ŋusẽ le dzi ale gbegbe vɔa woava wu enu ɖe dzomavɔ mea, mebe nyemedi o, nyemedii na wò yi ke le to dzi hã o, ye tae mele nu ya fiam wò ɖo. Alors être un homme spirituel vraiment reconnu, mais finir en enfer plutôt, je n'en veux pas, je ne le veux pas pour toi qui m'écoutes, voilà pourquoi cet enseignement t'est donné. Yoo, ke fifia. Maintenant. Bene míatsɔ ado vovototo. Gbɔgbɔmeme le Kristo me. Wo katã wonye gbɔgbɔ le Kristo me. Atsɔ ade vovototo eɖewo yiwo ke ayi dzomavɔ me kple ɖewo yiwo ke ayi dziƒo fiaɖuƒea me la. Alors pour mettre la différence entre les hommes et les hommes spirituels en Christ, hein, ceux-là qui vont aller en enfer et ceux qui vont aller dans le royaume du ciel. Ne míeyi ɖe Mateo ta woame adrelia me la, Quand nous retournons dans Matthieu, le chapitre 7e, kpukpui 32 kple 33 gblɔ nya ɖe. Les versets 22e et 23e disent quelque chose. Versets 22, 23, Matthieu 7. Plusieurs me diront en ce jour-là: Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Alors je leur dirai ouvertement: Je ne vous ai jamais connu, retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Amen. Amen. Ame geɖewo la gblɔ nam le ŋkeke ma dzi bena, Le ŋkeke kpɔtɔe dzi le atsitretsitsi be ŋkekea dzia, ame geɖewo, Mawu be amewo geɖewo, xɔsetɔ geɖe aɖewo yiwo ke mete ŋu va kpɔ gome le atsitretsitsi gbãtɔ ma me o, dza va to na enye Yesu Kristo bena, Aƒetɔ, Aƒetɔ, alo menye wò ŋkɔ dzi míegblɔ nya ɖi le o ɖe? Ɖe menye wò be ŋkɔ dzie míegblɔ nya ɖi le oa? Eye wò ŋkɔ dzi míenya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe le o ɖe? Ɖe menye wò be ŋkɔ dzie míenya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe le oa? Eye wò ŋkɔ dzi míewɔ ŋusẽdɔ geɖewo le o ɖe? Ɖe menye wò be ŋkɔ dzie míewɔ ŋusẽdɔ geɖewo le o mahã? Ekema nye hã maʋu me na wo bena, Elabena ɖe gama me ewɔ ŋku na Mawu be ame yɔ, ewɔ ŋku na xɔsetɔ yɔ yiwo ke xɔ Yesu dzi se, zã eƒe ŋusẽ, wɔ nukunudɔwoe, nya gbɔgbɔ vɔ̃wo do go amewo me, gblɔ nya ɖi correct, nu sia nu wɔ dɔ sɔgbɔa, hã ewɔ ŋku na wo be yewomete ŋu kpɔ gome le tsitretsitsia me Mawu fiaɖuƒea me o. Yi tae wole question ya bia elabe wodze be woadrɔ̃ ʋɔnu Mawu hã ta ɖe be woabia question. Nu ka tae nye menya mekpɔ gome o? Eye yeagblɔ na wo be leke o? Nyemenya mi kpɔ o. Ela to na wo be nyemedze si mi kpɔ o. Mi nu madzɔmadzɔwɔlawo. Mia nu madzɔmadzɔwɔlawo. Mite ɖa le gbɔnye. Mite ɖa le gbɔnye. Praise the Lord. Hallelujah. Mia nu madzɔmadzɔwɔlawo. Vous qui commettez l'iniquité. Si ke le fiafiam bena. Ce qui montre que. Amea la te anɔ nu madzɔmadzɔ wɔm gake Mawu ƒe ŋusẽ la te nɔ edzi wòanɔ nukunuwo wɔm. La personne peut commettre l'iniquité, mais avoir la puissance de Dieu sur elle et faire des miracles. Menye ɖe mele ya gblɔm atsɔtsɔ da nukunu kple numɔwo ɖe anyigba o. No, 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 no. Mawu me ya koe dze be nukunuwo, gbɔgbɔ vɔ̃ nyanya. Nyateƒee Mawu ƒe gbɔgbɔ, Mawu ƒe ŋusẽ ye wòzã elabe gbɔgbɔ vɔ̃ menyana gbɔgbɔ vɔ̃ o. Yesu Kristoe fia mí eye amegbetɔ be nya ɖe sia ɖe hã nya be leke gbɔgbɔ vɔ̃ la nya gbɔgbɔ vɔ̃e. Alors, je ne dis pas ceci pour mépriser, hein, les miracles, les délivrances, tout cela. Non. En vérité, c'est la puissance de Dieu que cette personne a utilisée, que ces gens ont utilisé pour chasser les démons, parce que un démon ne chasse pas un autre démon. C'est Jésus qui nous a enseigné et la logique humaine également nous enseigne cela. Alléluia. Amen. Mefia nane le radio ya kpɔa. J'ai enseigné quelque chose sur cette antenne. Ewu ƒe 50, ƒe 70 mawo hã fia mexɔ se anye. Ça doit être au-delà de 15-17 ans maintenant, je pense. Mawu ƒe gbɔgbɔ alo amisisi alo Mawu ƒe ŋusẽa, eƒe amemenɔnɔ, yebe amedzinɔnɔ kple yebe amegbɔnɔnɔ ɖoƒe woame etɔ̃e. Oui, l'onction de Dieu, hein, les trois lieux de l'Esprit de Dieu dans la vie de l'homme. Être en l'homme, être sur l'homme et être avec l'homme. Amen. Amen. Ne Mawu be gbɔgbɔ le dziwò la te azã Mawu be ŋusẽa awɔ nu sia nu yi ke nàgbete ŋui ko alo Mawu la te ŋui ate ŋu awɔ wo katã. Et si l'Esprit de Dieu est sur toi, alors tu peux l'utiliser ou bien il peut t'utiliser pour faire tout ce que Dieu veut faire. Vɔa dzɔgbevɔ̃etɔe la, Mais malheureusement, ema ko dimee Mawuvi geɖewo wonɔna eya tɔgbi ke amea meva yi dziƒo oa, agbe wɔ ŋusẽdɔ ko evɔa. Dzɔgbevɔ̃etɔa yi ko mawuvi geɖewo wodina, yi koe pastɔvi geɖewo dina, yi koe pastɔgã geɖewo wodina. Dzɔgbevɔ̃etɔa yi koe wova yi nɔa didim, womenya be vovototo ɖe le nua me o. Malheureusement, fait beaucoup d'œuvres de miracles, de puissance, mais ne pas aller au ciel, malheureusement, c'est ce que plusieurs enfants de Dieu recherchent. Malheureusement, c'est ce que plusieurs pasteurs assistants recherchent. Malheureusement, c'est ce que plusieurs pasteurs principaux recherchent. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔ. Bien-aimé, Eya ta voilà pourquoi gbɔgbɔmeme yi ke le Mawu be akpa dzi tso Mawu be akpa dzi zã Mawu be ŋusẽ vɔ yi dzomavɔ mea wo tɔgbuie ma ele nu madzemadze wɔm. Voilà un exemple des hommes spirituels, hein, du domaine de Dieu, mais qui sont allés en enfer. Pourquoi? Parce qu'ils commettent l'iniquité. Nu ɖeka yi ke la basa susu na wò vi ɖe nye be teƒe ya Yesu Kristo gblɔ le be menye be le xɔ Yesu be nyaƒe be ta nye aƒetɔ na ya nɔ eme ʋu ma meyi koe o meyi koe o ame ɖeke megate atsɔ ma kɔ yi dziƒo ye o ke boŋ ame ɖeka pɛ yi ke ko li ame yi ke ko xegbe teŋ le yi fofo yi ke le dziƒoa ƒe lɔlɔ̃nu wɔm a ye yi ge. Alors, c'est ici quelque chose qui peut te troubler la pensée. C'est ici Jésus a dit, ce n'est pas quiconque invoque son nom et quiconque croit en son nom qui ira au ciel, mais celui-là seul qui fait la volonté de son Père qui est dans le ciel, c'est lui qui ira au ciel. Vɔa ekema ŋkunuwɔwɔ anya gbɔgbɔ vɔwo ɖe me Mawu be lɔlɔ̃nu ke wònyea. Alors, faire des miracles, chasser les démons, n'est-ce pas aussi la volonté de Dieu? Ah, Mawu be lɔlɔ̃nue. Oui, c'est la volonté de Dieu. Fɔ gake megblɔ na mi be ɖe nyatiawo menye nu nyatiawo ɖo gɔmesese sɔgbɔ. Menye Mawu be lɔlɔ̃nu yi ke kplɔna ame yina ɖe dziƒo fiaɖuƒea mea me ye ma o. Mais je vous dis toujours que les mots ont plusieurs sens. Ce n'est pas là la volonté de Dieu qui amène dans le royaume du ciel. Edze clair Yesu gblɔe me ya wɔ nu sugbɔ gake menye ya ke kplɔna ame yina ɖe dziƒoa me yae nye ma o. Et c'est clair, Jésus l'a dit, celui-ci a fait beaucoup de choses, mais ce n'est pas cela qui amène dans le royaume du ciel. Ebe le nu madzemadze wɔm. Il a dit qu'il commettait l'iniquité. Praise the Lord. Alléluia. Ke mefia be ame yi ke le fofonye le dziƒo ƒe lɔlɔ̃nu wɔm ma koe dza yia ke lɔlɔ̃nu ma yi wɔwɔ wɔwɔ nuwɔwɔ ko nye na ya lo. Lɔlɔ̃nu ma wɔwɔa eyae nye dzɔdzɔenyenye alo agbe kɔkɔe nɔnɔ agbe dzɔdzɔe nɔnɔ Mawu be nyawo dzi wɔwɔ to vovo na mewɔ nukunu. Alors donc, ce que Jésus dit, c'est celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui ira au ciel. Alors faire la volonté du Père qui est dans le ciel, c'est faire cette volonté veut dire simplement être juste, mener une vie juste, une vie et sainte. C'est différent de faire des miracles. Nu ka yɔm wole be anɔ agbe dzɔdzɔe? C'est quoi mener une vie juste? Anɔ akɔkɔenyenye be agbe o. Mener une vie sainte. Nu ma tout simplement yi koe nye Mawu be de ede ede ye dziƒoa yi lo ede ede yi ke le Mawu sia eyae le kplɔa me tsɔ le yi dziƒo. Alors ça simplement, c'est avoir le caractère de Dieu. C'est avec le caractère comme au ciel. Donc avoir le caractère de Dieu, c'est cela qui amène au ciel. Ede ma ɖe Ce caractère, wotrɔ yɔnɛ le Biblia me be eku tsetse takutsetse hã menye gɔmesese ɖeke le si o. Wotrɔ yɔnɛ be ku tsetse. On l'appelle encore dans la Bible le fruit. Et le fruit n'a pas qu'un seul sens aussi. Galatia ta woame atɔ̃ ɖe. Galates le chapitre 5. Mawuvi geɖewo megalɔ̃na be yewoase mawunya ma o be yewonye menye nyanya ye wɔwɔe. Plusieurs enfants de Dieu n'aiment plus entendre ces paroles, ils disent qu'ils la connaissent ou bien s'ils les connaissent déjà. Ce n'est pas le fait de connaître, mais c'est le fait d'appliquer. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔ̃tɔe. Bien-aimé, Kpukpui 22 kɔ ɖe 24. Du 22e au 24e verset, il est écrit, Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Amen. Amen. Ke gbɔgbɔ ƒe kutsetse enye lɔlɔ̃, dzidzɔ, ŋutifafa, dzigbɔgbɔ blewu, dɔmekɔkɔ, dɔmenyonyo, anukwaretɔnyenye, dɔmefafa, ɖokuidziɖuɖu. Nenem nu siawo la, se la metsi tre ɖe wo ŋu o. Ke ame siwo nye Kristotɔ la, woklã woƒe ŋutilã kple woƒe nudzodzro wɔamenuwo kpakple ŋubiabiãwo ɖe atitsoga ŋu. Amen. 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 Nu yawo katã woyɔ ɖe teƒe ya, wo katã ede ye wonye. Tout ce qui est cité ici constitue un caractère ou des caractères. Eya ta Mawu vi la, Mawu ɖe mí va gbugbɔ mí dzi bena míatsɔ ye ŋutɔ yeƒe ede. Alors, enfant de Dieu, Dieu nous a redonné la nouvelle naissance pour que nous ayons son caractère. Amen. Amen. Eya ta Voilà pourquoi. miate akpɔ amea Mawu be ŋusẽ la te nɔ edzi vɔ yi be de la to vovo kura na Mawu tɔ. Ele be kpɔɖeŋu hã bɔ ɖe Biblia me. Alors, vous pouvez voir quelqu'un pour avoir la puissance de Dieu sur sa vie, mais que son caractère sera différent de celui de Dieu. Et ces exemples sont légion dans la Bible. Ede abe ame si manɔmanɔ anɔ agbe wòato vovo na edea wa, eyae nye nu madzemadzewɔwɔa. Alors, vivre hein, différemment de ses caractères, c'est cela mener une vie d'iniquité. Eya ta ne amea le nu madzemadze wɔm, enuawo to vovo na deawo ko ŋlɔ ɖe teƒe ya la, amea le wɔ nu madzemadze yi ke awɔ be mate ŋu ava kpɔ tsitretsitsi gbãtɔa eye wòayi ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me o. Alors, si la personne hein, mène une vie différente du caractère, une des caractères qui se trouve ici, la personne est en train de commettre l'iniquité et ne pourra pas avoir part à la première résurrection pour aller dans le royaume de Dieu. Teƒe woame eve yi ke le nubabla yeyea me yi ke le akpɔ wogblɔ Kristo tɔ. Teƒe woame eve le nubabla yeyea katã me yi ke le akpɔ woŋlɔ be Kristo tɔ. Ɖekae nye kpukpui blaeve-vɔ-ene ya. Alors, un passage, ou bien deux passages dans le Nouveau Testament où tu verras, on a écrit le mot chrétien, c'est un de ces passages, c'est chapitre verset 24 ici. Wobe ke ame yiwo ke nye Kristoa tɔa, wobe caractère, ame yiwo ke nye Kristoa, nu kae do dzesi o be ame ya Kristoa tɔe. Nusrɔ̃la ko míawo katã míenye. Vɔ ke ŋgbɔe Mawu eya la kpɔ abe le nye Kristoa tɔa, ekema le ka ŋutilã wɔa ɖe atitsoga ŋuti, megawɔna ŋutilã be nudzodzrowo o. Nous sommes tous des disciples, mais qu'est-ce qui va te caractériser, Distinguer. distinguer comme appartenant à Christ? C'est que tu as crucifié donc ta chair et que tu ne fais plus la volonté de la chair. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔ. Bien-aimé, Le Mateo ta adre ya ɖe, míegatrɔ yi fi ma lo. Dans ce chapitre 7 de Matthieu, Yesu Kristo hã gblɔ nanɔ nu ƒom, ɖe wònɔ nu ƒom ku ɖe ameha vea ŋuti ne woate do dzesi eƒe via ameha vea ŋuti ye wògblɔ le kpukpui wuiadelia me bena ɖe. Jésus également parlait des deux catégories de personnes. Xɔsetɔ ha vea. Des deux catégories de croyants, afin qu'on puisse les distinguer. Et au verset 16e, il a dit, verset 16, il dit, vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Merci. Mitsɔ woƒe kutsetsewo dze si wo. Nu yi ke le atsɔ ado dzesi amea anya be dziƒofiaɖuƒea be candidat ya eyi ge loo kple tɔwoa alo ate agblɔ be wui yeade ha kpli yeasrɔ̃e yeawɔ lekea eyae nye amea ƒe ku tsetse. C'est avec quoi tu peux distinguer la personne, savoir que celui-ci est un candidat du royaume du ciel ou que c'est quelqu'un que je peux imiter, donc, dont je peux faire la compagnie, c'est son fruit. Kutsetse ma ke ma Galatiatɔwo va xlẽ na mí keŋ be gbɔgbɔ la ƒe kutsetsee nye. Alors c'est ce fruit hein, que l'Épître aux Galates nous a cité disant, voici le fruit du Saint-Esprit. Kpukpui blaevelia gblɔ be leke o. Le verset 20e ici nous dit, c'est donc à leur fruit que vous les reconnaîtrez. Wa. Eya ŋuti mitsɔ woƒe tsetseawo dze si woe. Eya ta mitsɔ woƒe tsetseawo, kutsetseawo yi ko miatsɔ ado dzesi be amea Mawu vie, Mawu be amee kple wo tɔwo. Donc c'est avec leurs fruits que vous les reconnaîtrez, sachant que hein, celui-ci est un enfant de Dieu, un homme de Dieu, ainsi de Ne suite. ame aɖe menya be yekpɔ gbugbɔgadzi yeƒe tsɔtsi yi gbe sia gbegbea ƒe taɖodzinu koe nye bena ne yeate ŋu anɔ Mawu asrɔ̃m bena ne yeate ŋu ɖo de yewo ke le esi oa, ke amea ƒe tsɔtsi yi hã zu zero. Yebe nusubɔsubɔ katã le zero elabena nu yi ta Yesu va ɖo yibe hamea eye ku kple tse be ba gbowo makpe dzi o le yibe nutete nua, eyae nye be yeanyi yeviwo, yeahe wo, yeakplɔ wo kaka. Woa azu ame blibowo yiwo ke mokaka kple kpɔtsotso manɔ wo ŋuti o. Alors si quelqu'un ne sait pas que en naissant de nouveau et que sa fréquentation de l'église, c'est pour avoir ses caractères, alors la personne, la fréquentation des lieux de culte, des églises est totalement vaine. Parce que c'est pourquoi Jésus est venu établir son église de sorte que la mort, ni la mort, ni le séjour des morts ne prévaudront pas, hein, ne puissent pas prévaloir contre eux. C'est pour qu'on puisse, pour les nourrir, afin qu'ils soient irréprochables et sans tache également. Praise the Lord. Alléluia. Efeso ta ma atɔ̃a ye gblɔe. C'est Ephésiens 5 qui nous dit cela. Ɖe kpukpui 39 mɔ kple 30 be Kristo tsɔ yi be nya, etsɔ yi be nya tsɔtsɔ le nyi hamea ye, tsɔ le tsi le mee nɛ, tsɔ le dzram ɖoe bena wòazu ɖetugbivi blibo yi ke kpɔtsotso kple ayilele ɖeke manɔ ŋuti o, ale be wòatrɔ agbugbɔ aprésenter na eɖokui eye egɔme nye be gbemagbea wòaƒo ƒuwo ɖe eɖokui ŋuti le tsitretsitsi gbãtɔa me. C'est Ephésiens 5, entre versets 29 et 30, qui nous dit que, hein, Jésus est en train de laver son église en la préparant. Par la parole. Oui, par la parole, afin qu'elle soit une vierge irréprochable, sans tache, afin de se la présenter ce jour, ce qui veut dire, hein, l'amener auprès de lui-même. Ye tae woyia tsɔtsi ɖo. C'est pour cela qu'on va à l'église. Kristo be nya yi ke la dzra wo ɖo kaka la te anɔ gbesɔsɔ na dziƒo. La parole de Christ qui puisse te préparer pour être prêt pour le ciel. Nu ma tae nyagblɔla nubabla xoxo me ma lo nyagblɔla be agbalẽ ta woame ene kpukpui 70lia gblɔ bena. Voilà pourquoi l'Ecclésiaste, Ancien Testament, chapitre 4. 4, verset 17 dit: Nenye be wò ya le ɖe afɔ be yeyina ɖe Mawu be aƒe mea, Quand tu te lèves disant que tu vas dans la maison de Dieu, kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie be nàyi ɖe Mawu ƒe nya sese ta. Prends garde à toi-même d'aller pour écouter la parole de Dieu. Anye viɖe na wò tsɔ wu be nàva wɔ bometsilawo be vɔsawo. Cela t'est avantageux, c'était plus avantageux que d'aller faire le sacrifice des insensés eye wòava trɔ zu afɔku na wò. Et que cela ne devienne danger Ta pour toi. nu yi tae woyia tsɔtsi ɖoa tutu gbãtɔe nye be mele yi ɖe Mawu ƒe nya teƒe la ta. Alors la raison pour laquelle on va au culte, c'est que j'y vais pour la vérité de Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Meka ɖe edzi be eme kɔ na mi. Je pense que nous comprenons. Fifia, Maintenant, Cornelio be kpɔɖeŋu ma yi ke le ɖe fia nu yi wɔ ye wònye Mawu be ame, wònye Mawu be ame. Eh? Míatrɔ yi ɖe Cornelio gbɔ. Cet exemple de Corneille ce qui montre que c'est un homme de Dieu, retournons donc à Corneille. Biblia eta dɔwɔtawo Acte chapitre 10, kpukpui gbãtɔ be akpa gbãtɔ ko míati kpoto kpɔtɔe ge ɖe kpukpui evelia dzi. Bien. Il y avait à Césarée un homme nommé Corneille. Verset 2. Cet homme était pieux et Cet homme était pieux. pieux. Eye ŋutsu aɖe le Kaisarea ŋkɔe nye Cornelio. Ŋutsu aɖe le Kaisarea yi ke be ŋkɔe tɔ Cornelio. Eye Mawu meme. Enye Mawu Enye meme. Nyati Mawu meme ma ɖe. Cette expression, homme pieux, Eye koe nye Mawu ƒe ame. C'est être homme de Dieu. Eya kee nye gbɔgbɔ meme. C'est encore être homme spirituel. Ita menye ame sia ame wonɔ yɔ hã be Mawu ma me o. Voilà pourquoi ce n'est pas tout le monde qu'il faut appeler homme de Dieu. Eya fia ɖevi ɖe sia ɖe, megaxo ɖe sia ɖe, kpedevi ɖe sia ɖe, nu ɖe kpekpe koa, Mawu be ame, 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 Mawu be ame. Wose Mawu be amea gɔme hafia. Alors maintenant, c'est tout le monde, n'importe qui, vieux, petit, vieillard, adolescent, tout le monde, homme de Dieu, homme de Dieu. Comprennent-ils homme de Dieu? Amen. Amen. Biblia bena mia ɖekakpuiwo La Bible dit, mieɖu wo dzi gba ame ya ke le mia me atra ko ame le xexea me. La Bible dit, celui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde. Ɖekakpuiwo mieɖu wo dzi labe mieɖo ŋusẽ. Jeunes gens, vous avez vaincu parce que vous êtes forts. Mia ame tsitsiwo mieɖu dzi elabe mienya Mawua expérience. Vieillards, vous avez vaincu parce que vous connaissez Dieu. Mawu nyanya le vo ne Mawu be ŋusẽ zazã. Connaître Dieu est différent d'utiliser sa puissance. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimé, Biblia be Cornelio nye mawumeme. La Bible dit Corneille était un homme pieux. Ame yi ke woyɔna be nye mawumeme la, eyae nye ame yi ke ɖo edemɔwo yiwo ke Galatia ta atɔ̃lia egblɔ lɔlɔ̃, tufafa, dzigbɔgbɔblewu kple tɔ mawo. Oh. Celui qui est un homme pieux, un homme de Dieu, un homme spirituel, c'est ce que celui qui a les caractères qui ont été cités dans Galates chapitre 5. Evɔ̃ na Mawu. Et craignez donc Dieu. Ame ɖeke mate nye mawumeme anye gbɔgbɔmeme yi ke mevɔ̃ na Mawu. Personne ne peut être un homme spirituel, un homme qui ne craint pas et ne pas craindre Dieu. Amen. Amen. Míagagblɔe ke. On va redire cela. Ame aɖeke mate nye gbɔgbɔmeme le Kristo me. Personne ne peut être un homme spirituel en Christ yi ke mevɔ̃ na Mawu. et qui ne craint pas Dieu. Ɖe sia ɖe vɔ̃ na Mawu. Tous craignent Dieu. Woawoe vɔ̃ na Mawu atsɔtsɔ. C'est eux qui le craignent plus. Ame yiwo ko mele bo ɖeke wogale ŋutilã me kple tɔwo womevɔ̃a Mawu o ɖe ta wonɔ dadam le se ɖe sia ɖe dzi nɔna nu ɖe sia ɖe wɔm faa. Alors ceux qui n'ont aucune considération, qui n'ont aucune force, qui sont encore dans la chair, c'est eux qui ne craignent pas Dieu, ils violent toutes les lois. Eya yi be mawumemenyenyea etrɔ zu virus nyuitɔ ma le yi be aƒe bliboa katã ame sia ame vɔ̃na Mawu subɔna Mawu nyuie. Alors donc, le fait qu'il soit un homme pieux, cela a contaminé toute sa maison. Eye wòwɔa dɔmenyo mikpɔe dɔmenyo gasia game Il faisait continuellement de l'aumône na amewo aux gens. eh? Eye wòdoa gbe ɖa gasia game. Et il priait continuellement. Gbedodoɖa gasia game tɔ yaya ɖe. Prier ici continuellement. Menye be wòle ayɔ gbedoɖa be programme miava va do ɣli kekekeke koa akpa dzo anɔ adegbe ƒom gbedoɖa sẽ ŋutɔ menye be nya gblɔm wole o. Ce n'est pas convoquer une réunion de prière, que les gens viennent, que vous criez, criez, repartis, donc que la prière était efficace. Ce n'est pas de cela qu'on parle. Wò ŋutɔ nànye gbedoɖa me yi ke gasia game nànɔ gbe dom ɖa. Mèganɔ gamewo zã ɖe nu maɖiɖuwo ŋuti o. Gasia game ne nye gbedo am gbedoɖa me ŋutɔwo li mímekpɔ fia ŋku ɖe eŋuti kpɔ haɖe o. Ne mianya nu yi woyɔna be homme de prière o. Alors donc, que toi-même tu sois un homme de prière, que à chaque moment tu pries, hein, pas inviter des gens pour cela. Bon, on n'a pas encore enseigné concernant cela. Woyra Tu es béni le Yesu be ŋkɔ dzi. au nom de Jésus.